Hurian itu hata masuk mahita di partangyangan nahohom. Parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus. Martangyang mahita di bagas rohat tabe. Marsuara nagogo nasida madok. Natamado biru-biru naung tarbunui. Manjalo hagogoon dohot hamoraon. Dohot hapistaran, dohot sahala, dohot hamuliaon, dohot hasangapon, dohot puji-pujian. Amin. Martangyang mahita. Ale amanami jala debata nami, para si roha bolon tu sadok manusia. Di seau kodo anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Manau na hacit dohot na porsuk. Wala mate tarsilang asa malua hami sian gonggoman isi bolis. Lehon madi hami bisuk. Asa boi hami manaringoti si taono ni anak mi. Asa marhitei dapot hami hasesaan di dosa. Dohot haluaan sian hamatean padua halihon. Asa dapotan hami hangoluan nasa leleng ni leleng na. Marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anakmu na hinaholongan mi. Amin. Tung ise manuaeng porsea di jamita nami. Jala tangan ni Jahoba. Tung ise ma nang tumat dasa. Ai si burdo ibana tubuh songon tubur di adopan di bohina. Jala songon tunas siantano nama hiang. Dang adong hinauli ni rupana manang hamuliaonna. Ia huidahami ibana. Dang adong rupana ubahen si halo mohonoton ibana. Dileai jala di pasiding jolma do ibana. Bawa na somal mangai pardangolan dohot sahit ibana. Ola ditabunihon halak bohina maradopon ibana. Dibahen leana. Jadi dang pola hurajumi hami ibana. Tongondo aka sahita diusung ibana. Jala aka pardangolata di porsan. Alai anggoro hata madok. Debatado mamicang. Mamukul dohot pasipal ibana. HP ala ni pangalosyo ta ibana tartulang. Binahe ni hajahatot ta ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang parhitea ni hasonangata. Jala binahe ni bugangna malum itahilala. Luhut dohita lilu songon biru-biru ganup masih todong dalan nabe. Alai hajahato ni hita sudina dihonahon Jahoba tu ibana. Dipasipal pe ibana. Say manaon-naon do anggo ibana. Dang manang makuling pamanganna. Songon biru-biru do ibana na tinogu tu pamotongan. Jala songon anak ni biru-biru na hohom maradopon jolma si gusting ibana. Tung naso dibuka do pamanganna. Dung malua ibana sian pardangolan dohot sian uhum.
tung ise mana tuk majujur suduk nai ay sirang pe ibana siantano ni halak na mangulu binahe ni pangalausiyo ni bangsok kudo mangonai picang-picang itu ibana rap dohot halak parjahat hian tanoman na di leon hape rap dohot halak namora ibana dung mate ala naso adong naso uhum diulah jala dangadong si pautoto di bagasan pamanganna. Dungi di pasat ibana tunasida asa di parsilakon laus ibana do mamorsan hau pinarsilangi laho tu inganan na margoar partakurahan laho manogihon ibana di soronasida masahalak si Simon sian Kirene do goarna naro sian ladangna tu ibana ma dipaporsakon hau pinarsilangi paihut-ihut Tuhan Yesus mangihuton ibana torob halak nang akaboru-boru na manangisi jala mangedungi ibana jadi didopakon Yesus manasida nin nama hamu akaboru Jerusalem unang maau tangisi hamu dirimuna dohot anakonmu nama aina Roma aka arisogot dohonon nama disi martua ma aka nahol aka ina nasodung tubuan jalan nasodung panarusan disi ma pukau ni halak madok tu aka dolok tinggangi mahami doho tu aka tor hukupi mahami ay molos songonon pabahen nasida tu hau narata aha matagamon masa tu hau nang masak.
Alai ditogihon dope dua halak nari, parjahat si pamateon rap dohot ibana. Asadung saha nasida tu dolok-dolok na marguar partakurahan. Diparsilako ma ibana disi rap dohot aka parjahati. Nasada tu siamunna, nasada nari tu si habirangna. Jadi didok Yesus ma, aleamang, marpamuati marohami dan nasida. Aidang diboto nasida nabi nahen nasidai. Alai di surat ni silatus masada buah-buah di palohot maitu hawi ondoh hatana Yesus halak Nasaret raja ni Yahudi. Jadi torop ma Yahudi nama jaha buah-buai ai jonok tu hutaido hapa jalan ni Yesus. Jala tarsurat doi di hata Heber, di hata Rom, dohot di hata Junani. Dungi didok situa ni aka Yahudi matu silatus, unang surati, raja ni Yahudi, alai na nidok naimanian, au do raja ni Yahudi. Dungi dialu silatus ma, nahu surati, nang sinura doi, asadung dipersilakon aka soldadui ibana. Dibuat nasida ma aka abitna, diparopat mai, diganup soldadu sabagian B, dukon ni sappe-sappena. Anggo sappe-sappena i dang marpajaruman, natitonun sabing doi, gabe masih padohan manasida, unang mata ribahyon, martodung mahita taringot tusi, manang diisei, jadi jupang mana tarsurati nama dok. Di bagi nasida do abitu, todung do didabu taringot tu sappe-sappeku. Dilea-leai akan nama molusi ibana, aka dipaeleng-eleng ulu nama dok. Eho, nama ngalohai joroi, jalan apa jong cokosa di bagasan tolu hari. Palua dirim, molo natutuho anak ni debata. Mijur mahosian hau pinar silangi, sumantusido pangaleai ni aka situa ni malim si boto surat, dohot situa ni bangsoi. Ai di dok be, ia na asing di Palua, dirina sotar paluasa, raja ni Israel do ibana. Atong mijur ma ibana sian hau pinar silangi, asa porsea hami di ibana, nang dihaposi debata. Atong ima paluahon ibana nuaing, molo nalomoro hana, ainin na do, anak ni debata do au. Lasongonido pangaleai ni panamu ni narap diparsilakon dohot ibana. Alai nasada sian aka parjahat na targatungi mangaleai ibana. Aidada Kristusiho palu amadirim nang hami attong. Alai dialusidongan nama ibana dipicang manin nama dang dihabiariho HP debata atik perap hona uhum hita. Uhum natigor do tu hita, ay tajalo do upa ni pabahenata, alay anggo ibana, da ngadong diula na soture, laus ni nama, o Jesus, ingot au, iya dong sahat ho tu harajaon mi, gamedina Jesus mama dok ibana, situtu do hatakon tuho, sadarion do ho rap dohot au di paradeso.
Dungi jongjong ma di labung ni Yesus di hau pinarsilangi. Inana dohot paribanna, dohot si Maria ni si Kleopas, dohot si Maria Magdalena. Anggo Yesus dung di ida, di si inanai dohot si seana, aholongan ni rohana di labungna, di dokma tu ibana. Di ma inang anak mi, dungi di dokma tu si seanai, di ma inang mi. Jadi olak ni ima di jakon si seani ibana tu jabuna. Alai olak ni hosni ari ro dipukul tolu holom masadok tanoi. Alai tar dipukul tolu dipangyar Yesus ma suarana. Dianggukon ma. Ale debataku, buasa tung tadi kononmu au. Eli, Eli lama sabahtani. Alai upegei ninna nadeba sian akana jongjong disi namanjau si Elia doi. Dungi marsuara nagogo ma Yesus ninna ma. Amang tu bagasan tanganmu mahu pasahat toddiku. Jadi dung dido tosma hosana. Ohom mahita martangiang di bagasan rohat tabe.
Saya sima roham ale Tuhan. Saya sima roham ale Kristus. Saya sima roham ale Tuhan. Saya tangihon mahami ale Kristus. Ale debata amanami. Sito palangit dohot tano. Asima roham dihami. Ale debata anak si palua manusia. Asima roham dihami. Ale debata to di porbadia mual ni huria. Asima roham dihami. Ale debata nasasadai jala situlu sadai. Asima roham dihami. Ale Yesus na tarsilangi anak ni debata. Hata ni debata na manoktongi. Husobahami ho. Ale Yesus na tarsilangi joro na badia ni debata partunggul ni langit. Husobahami maho. Ale Yesus na tarsilangi ingana ni holong dohot hati goran mual ni hasatiaon dohot haporsiaon. Husobahami maho. Ale Yesus na tarsilangi Raja jala Tuhan ni nasa jolma di bagasan hodo jupang nasa arta ni habisuhon dohot parbinotoan. Husombahami maho. Ale Yesus na tarsilangi di bagasan hodo maringan hagogok ni hadebatahon. Husombahami maho. O Yesus na tarsilangi di bagasan hodo jupang amai las ni rohana. Husombahami maho. Ale biru-biru ni debata nama morsan dosa ni portibion. Tuhan sesama dosa nami. Ale biru-biru ni debata nama morsan dosa ni portibion. Tuhan tangihon mahami. Ale biru-biru ni debata nama morsan dosa ni portibion. Tuhan asima roham dihami. Tatangyakon ma peliata. Ale Tuhan debata amanami. Haroroa ni saluhut pasu-pasu na mauliutus. Gudang do hujalo hami sian asini roham. Mauliate madiho. Pupasat hami manuaing pelean nami tuho. Say jalo maiga be pelean na husus di jolom. Pasu-pasu mananiulan ni tangan nami. Jala ajari mahami makamulatehon saluhut nai. Marhite parange nang pabahenan nami. Ukap rohanami. Asa say ringgas hami pasahat pelean tuho. Hobar tu asini roham nang hujalo hami. Marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Tangihon mahami dinarap hami manangyakon tangiang niajarhon ni Tuhan Yesus Tuhami. Ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaunmu. Say saut malomo ni roham di Banua tongaon songo na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Pidosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna harajaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon sa leleng nilileng na. Amen. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong sian debata ama. Dohot parsaoran nito di porbadia. Ima nama dongani hamu saluhutna. Amin.